بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нобэ дэрс кӏуам ещхь гуэр деджэну Алыхьым жиӏэщтмэ. Зытеухуар ислъам диным ӏэдэб хэтхэм щыщ жери ара. Ислъам диным ӏэдэб хэтхэм щыщ жери мис апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу щӏэныгъэлӏ гуэрым тхыгъэ гуэр итхауэ щыӏэщ. Мыр щӏэстхар жи, мыр зыхуэсхьэсар си къуэш фӏыуэ слъагъу цӏыхухэм мы ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ щыуагъэ яӏэщӏэкӏыу гу ялъыстащ аращ. Мис абы ипкъ иткӏэ зыхуэсхьэса ягу къэзгъэкӏыжын папщӏэ ӏуэхур зытетыр. Сэри абыхэм нэхърэ сынэхъыфӏу зыкъэслъытэжу ара, сэри абы сыхуэмыныкъуэу араӏым, атӏэ зыр зым пэжым, хьэкъым теухуауэ деущиежын ипкъ иткӏэ стхыуэращ Аллахь Тэхьэлами Къурӏэн лъапӏэм зэрыщыжиӏауэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, уэзэккир, фэиннэ зикра тэнфэӏул муӏминин. Ягу къэгъэкӏыж, гу къэгъэкӏыжыныгъэ муслъымэнхэм я сэбэпынагъ къыхокӏ жери. Аращи, муслъымэн диным ӏэдэб, ӏэдэб псалъэм къикӏыр фощӏэ псоми, э? Е хьэл, хьэл-щэн. Абы ехьэлӏауэ куэд хэт гъащӏэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ урихьэлӏэми абдежым дей мис модэу зэрыпщӏынур жиӏэу и жэуапыр къуиту. Уеблэмэ нэхъ цӏыхум нэхъ мыхьэнэ зримыт, нэхъ ӏуэху цӏыкӏу дыдэ жыхуиӏэми теухуауэ диным зыгуэр трижиӏыхьауэ щытщ. Псалъэм папщӏэкӏэ дауэ щытын ар? Нэхъ щабэу. Зы мушрикхэм ящыщ зыгуэр сахьабэхэм ящыщ зым, Сэлман аль-Фариси, и захуагъэм и цӏэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным, къыщӏэнакӏэ хуэдэу, къыщыдыхьэшх хуэдэу, е езыри къэгубжьа хуэдэу а мушрикыр къыжриӏащ мыуэдэу, Фэ фи бегъымбарым сыт иӏысри фегъэщӏа, уеблэмэ си унэм фызэрыкӏуэнури фегъэщӏащ, жери. Арати, модрейми укъыщыгубжьакӏэ сэ нэхъри а губжьыр нэхъ ин пхуэсщӏынщ, жери Сэлманым, Пэжщ, дигъэщӏащ, жиӏащ бегъымбарым, сэллаллаху алейхи вассэлэмэ. Ауэдэм дыкӏуа иужькӏэ къиблэмкӏэ дгъэзэну идаӏым, ӏэ ижьымкӏи зыдгъэкъэбзэжыну идаӏым, жери мис ахэр жриӏауэ щыта. Тэмэм, аращи, хьэтэ абы дыдэхэм ехьэлӏауэ диным зэхэкӏауэ зыгуэр хэтщ. Итӏанэ мы ӏэдэбхэр цӏыкӏуми инми ехьэлӏа, балигъ хъуами, балигъыпӏэм нэмысами, цӏыхухъуми, цӏыхубзми яхуэгъэзауэ щыт. Жыпӏэу щытмэ, хьэдисым къызэрыщыкӏуэу, цӏыхухъухэмрэ цӏыхубзхэмрэ зэщхьэщ, жери къыщокӏуэ. Зэщхь. Зэрызэщхьыр сыткӏэ? Ани я къагъэщӏэкӏэкӏи зэщхь, зэпэгъунэгъу, я хьэлкӏи зэщхь, диным къигъэув унафэхэмкӏи зэхуэдэ, кӏуэ цӏыхубзым мыр хухэхауэ щыӏэщ жиӏэу дэлил щхьэхуэ къэкӏуамэ, абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Амырамэ, псори зэхуэдэ, цӏыхухъури цӏыхубзри. Хэхауэ цӏыхубзым теухуауэ зыгуэр къакӏуэмэ, ар абы хухэха, ауэдэ гуэр щхьэхуэу къэмыкӏуамэ, псоми яхуэгъэза диным къыщыкӏуэ ӏуэхугъуэхэр. Итӏанэ цӏыхухъумрэ цӏыхубзымрэ зэгъусэу муслъымэн жэмаат жыхуаӏэжри жэмаат щыхъужыр. Муслъымэн диныр икӏи цӏыхухэм къызэрацӏыхури, цӏыхухъумкӏи къацӏыху, цӏыхубзымкӏи къацӏыху. Итӏанэ мы ӏэдэб зи гугъу тщӏынухэм, хьэл, хьэлым ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм езы диным утригъэгушхуауэ, къыхуриджауэ щытщ, муслъымэн цӏыхур нэгъэсауэ, нэхъ ирикъуауэ хъун папщӏэ, цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр нэхъ ефӏэкӏуэн папщӏэ. Икӏи цӏыхум мис мы зи гугъу тщӏынухэр зыхилъхьэу щытмэ, мыхэр хэлъу дунейм тетмэ, езым и щытыкӏэр куэдкӏэ нэхъ дахэ зэрыхъунури, цӏыхухэми нэхъыфӏу къызэралъагъунури, диныр нэхъ дахэу цӏыхухэм я дей зэрыщигъэлъэгъуэнуми шэч хэлъым. Итӏанэ мыхэр ӏэдэб къудейуэра е хьэлым щыщ къудейуэра жиӏэ хъунукъым, атӏэ цӏыху диным и купщӏэ дыдэхэм щыщщ мыхэр. ӏэдэб жаӏэу дэ цӏэ фӏаща щхьэкӏэ, хъуми мыхъуми зыхэплъхьэмэ зыфӏ, хэмыплъхьэмэ фӏитӏ жыхуаӏэм хуэдэу, ауэдэу щыткъым. Ухигъадэ, ухигъадэ. Имам аль-Къарафи щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏэ, абы зы тхылъ иӏэ, Аль-Фурукъ жери. Аль-Фурукъ, мис абы ӏэдэбым ехьэлӏауэ тепсэлъыхьу, ӏэдэбымрэ лэжьыгъэмрэ жери, цӏыхум лэжьыгъэ щилэжьымрэ хьэл хэлъымрэ жери, мис а тӏур зэригъапщэурэ мыр жиӏащ. Зэгъащӏэ, ар щӏэныгъэлӏхэм я псэлъэкӏэхэм щыщ псалъэ къыщрагъажьэм дей зэгъащӏэ жари кърагъажьэ. ӏэдэб мащӏэр лэжьыгъэ куэдым нэхърэ зэрынэхъыфӏыр. ӏэдэб мащӏэр пхэлъмэ, ар нэхъыфӏщи, лэжьыгъэ куэд блэжь нэхърэ. Рууейм ар щӏэныгъэлӏ икӏи цӏыхуфӏу дунейм тетауэ жаӏэ. Абы езым и къуэ щӏалэм зэрыжриӏауэ, зыхуигъазэри щӏалэм жреӏэ, Уэ, си щӏалэ, уи лэжьыгъэр шыгъу щӏыи, уи ӏэдэбыр хьэжыгъэ щӏы, жери. Къывгурыӏуа абы къикӏыр? Уи лэжьыгъэр шыгъу щӏыи, уи ӏэдэбыр хьэжыгъэ щӏы, жери. А ӏэдэбыр куэд щӏы жиӏэура, хьэжыгъэм шыгъу мащӏэ зэрыхалъхьэм хуэдэу ӏэдэбыр куэду, лэжьыгъэр нэхъ мащӏэу щытмэ, нэхъыфӏщ жиӏэурэ зэгъэндзэкӏауэ щыт нэхърэ, мыри пхэнжу нэхърэ. Итӏанэ мы зи гугъу тщӏыну ӏэдэбхэр абы къыбгурыӏуэн сыт хэлъыр? Ар псоми къагуроӏуэ, псоми ящӏэ, жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрхэм. Ауэ ауэдэу щыт пэтрэ итӏанэкӏи ар зыӏэщӏэкӏ зыщыгъупщэ, абы хуэмысакъ гуэрхэр къытхокӏ дэ. Ар абыхэм цӏыхур хуэмысакъ иужькӏэ и диным занщӏэу зэран къыхуохъу ар. Езым и щхьэкӏи ар къэзылъагъухэм я дежкӏи. Шыгъу щӏы, хьэжыгъэ щӏы жыхуиӏэр зыгъэкӏ сыт жыпӏа? Уи ӏэдэбыр хьэжыгъэ щӏы жиӏа, лэжьыгъэр шыгъу щӏы. Лӏо къикӏыу щыта? Хьэжыгъэр куэду къагъэсэбэпрэ, абы шыгъу мащӏэ халъхьэ. Мис а хьэжыгъэр ӏэдэбым иригъэщхьрэ, хьэл, хьэлыфӏагъэ нэхъыбэу зыхэгъэлъ, мыдрей зыгуэр блэжьын, лэжьыгъэ гуэр пщӏэным нэхърэ нэхъапэщ ар жиӏэурэ. Аитӏур зы зым пэщӏэувэн хуей хъумэ жиӏэурэ, армырамэ тӏури пхуздэхьу, тӏури хьэжыгъэу щыбгъэтыфмэ, аращ нэхъыфӏыр икӏи. Зэрыжытӏауэ, мис апхуэдэу а зи гугъу тщӏыну ӏэдэбхэм, хьэлхэм цӏыхур хуэмысакъ иужькӏэ цӏыкӏу пэтрэ, мыхьэнэншэ пэтрэ, языныкъуэм я дей мыхьэнэншэу къащыхъу пэтрэ, итӏани ар цӏыхум къыӏэщӏэщӏу щытмэ, и диным занщӏэу зы фэ гуэр къытрегъауэ. Муслъымэн атӏэ и дахагъкӏи, и хьэл-щэнкӏи модрейхэм къахэщу щытын хуей. Бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, и гъусэхэм зэрыжриӏам ещхьу, зыщӏыпӏэ къикӏыжауэ къыдыхьэжхэт икӏи Мадини фэ фи къуэшхэм фахыхьэжынущи, фи щыгъынхэр зыхуей хуэвгъазэ, фи щыгъынхэр зыхуей хуэвгъэзэж, фи уанэхэри тэмэму тефлъхьэ, зэвгъэзахуэ, цӏыхухэм анэлым хуэдэу фахэтын папщӏэ, жери. Анэлым хуэдэу факъыхэщын папщӏэ, жери. Дэ анэлыр зыщӏыпӏэ деж тетым и дей нэкӏум, нэкӏу дахэм анэлыр хэтмэ нэхъри нэхъ дахэж ещӏыр, а? Мис апхуэдэу фыщытын папщӏэ, жери. Акӏэ пещэри хьэдисым Алыхь Талэм фӏеягъэри фӏыуэ илъагъукъым, фӏеягъэр пхэлъынри фӏыуэ илъагъукъым. Яни езы фӏеягъэри фӏэфӏкъым, ар пхэлъынри фӏэфӏкъым, жери. Мис ар жиӏауэ щыӏэкъым. Абдежым де мы щӏэныгъэлӏым щитхым дэ ди зиусхьэн бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрыжиӏар жери къыщӏедзэ. Зиусхьэныр хьэрыпыбзэкӏэ дауэдэу? Сэйид, сэйид жиӏэрэ. Мис а псалъэр салават къэкӏуахэм пыбгъэувэ хъуну? Жери ар тӏэ а упщӏэ къыщагъэув щыӏэщи, абы занщӏэу гу лъедгъэтэн жери щӏэныгъэлӏыр топсэлъыхь абы. Сэлам мазэкӏэ аттахьият нэужьым къеджэ а салаватым. Аллахумэ салли аля Мухьэммэд жи. Садежым де Аллахумэ салли аля сайидина Мухьэммэд уа аля али сайидина Мухьэммэд жыпӏэ хъуну. Щыӏэ абы хьэдис бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, Адэм и бынхэм псоми сэ сарисэйидщ жери. Адэм къилъхуахэм псоми сарисэйидщ жери. Ауэдэу щыӏэщ. Мис абы ипкъ иткӏэ абы къыхэпхыу а салаватхэм ар пыбгъэувэ хъуну жери. Мис ар упщӏэу къэзыгъэув щыӏэщи, щӏэныгъэлӏитӏым я жэуап къехь мыбдежым дей икӏи тӏури зыхуэкӏуэжыр диным езым хэхауэ, мыбдежым дей мис мыр къыщыпсэлъын хуейщ жиӏэу салават къэкӏуа, зыри щӏэмыгъумэ нэхъыфӏщ. Зыри хуэмыгъэуву езым къызэрыкӏуам хуэдэу къэпсэлъыныра. Мис а нэмэзым ещхь. Нэмэзым ущыхэтым и дей пщӏы щӏыбгъун щыӏэкъым, къэкӏуар жыӏи зэфӏэкӏа. Ауэ нэмэзым ухэмыту щхьэхуэу жысӏэн жыпӏэу щытмэ, щӏыбгъу хъуну. Щӏыбгъу хъуну а сэйид жиӏэ псалъэр. Икӏи шэч хэлъкъым бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам псоми я сэйиду зэрыщытыр. Мис ар уи фӏэщ зэрыхъуар кърихэщу жыпӏэ хуэдэура? Тэмэм, ауэ хэхауэ дугьэ къэкӏуахэм щыщӏыбгъун щыӏэкъым зыри, къызэрыкӏуам хуэдэу къэгъанэ.